jawabani cibai te khulmung puilano chini YTFL wa jijak chini o lukutum pandawo puilano dan sako achuktei chini habu bagra no khormwai khurmhoro aboni agulo bele bele kana hamai maru chini khumulung town committee joto YTF leaders songno joto warriors songno taike puilano sibe tabu jara as program nai thuklai no organize khlaika norno khoroksa ka ang jawabani cibai te kha hamya phoro aboni agulo teba hambai ri bochini TTAD sahabangni honorable chairman okra sir Jagadish Debarma bono belekan hambai teba hambai ri bo chini TTAD sahabangni honorable chief executive member okra sir Purna Chandra Jomatia bono belekan hambai te chini TWS central ni president borong manajak bono bo khakam te hambai te chini YTF ni president borong gunang Runiel Debuna bono khakam te hambai te chini TISF joto adons te chito chini honorable MLS honorable EMs honorable MDC honorable chairman te honorable chini ex minister honorable ex MLA honorable ex CM te chini party ni chini ti pramota party chini honorable president sir Vijay Kumar Rangkholom bo bele bele na khakam te khulmu ya pharo kok to kolok saglak zenamani to shaina thangka chini nahar mong kaisano chini dofano chung fioknani nor nubai makana tahukte bungsong ani ma phasong miabo budget session chini TTAD sini baga bar busik wan je budget sinamka jeng zora phaire khosore tong thai kumare kok thai kumare sa thai kumare nok thai kumare kan thai kumare beba kumare ngi tong awon ba tini chini bubagra tini bot bine sak sore hamya pono bot tini soijaglia o hani besar ang tin khon yang ka ke khorang ya sangai tongla hini botini sak bai thang besa oi jungno logi sanka o logi rinani jung partia joto tibrasana chini odikar dong chini bawar logi o choba jung kuplai khlai ni abo chini bukas sebai tong nangai abon bagai chini YTF segar na ang obon ang khak hamba ang kha sanani musungu nobar phaibo jung usuria kothorbabe jung usuria bhayan ko usuria jung joto chini bubagra logi wal jung buskan gyara de choba jung kuplai nan bagai jung joto tiar ma tong nai awon bagai buzaga bisar maya tobzaga bisar maya jaga sekso bisar maya nor nukhna china amani kok boroko agi CPM amalokai bangla script chidi ne sungno force klayo tabo BJP IP to amano kitamo devanagari script by force klayo hinga chung warsukti ani amani kongno ang sanai ani amani kongno ang sinai nongle ani script chomari nang sabo abo chung question na kanai se ani nogo ang muya buti pada machanai muy morong moseng pada machanai abani chiseble nungla chomle sababa abon bagai semua hani besaro tini po tabu bo jaratongu tini bubar logi otongoi jung joto khabaksa phanbas ya presengai jung buskang chini je demand eba permanent solution chini to phane odhikar jung phirogi mane ni ang khagawa eba chini joto YTF warriors jung phane ang poito tongo awon bagai jung sigla charero chini okaran guidance bai jung buskang agognai chini bubagan hamari bai jung buskang choba okhornai awon bagai tini kobang basao tangai YouTube chakri maya tangai YouTube no chakri maya thangani nukhna bele jung chini kormachari no jung salary maya jung bora development jung sam khlai manai chini udro tang chakri maya ni question thayo a chakri maya bagino a sadok jangman bagino jung greater different nango abon bagino jung buskang soba kaplai ngai chini o hane odkan jung phirogi manai nango awon bagai kobang kok to saglak ang just chini udro no bagai as cost khlai man bagai norno bagang tang nei Resamo ang naroon dedicate klayne or resamo bebag chini sigla chara YouTube na bagai Rang chalha osungai tho no ang pogi maya o ha chai mani oro no ang thina ambai chini joto YouTube ayulok tong di chini bobora ayulok tong YTF ayulok tong chini ta parna chal dakti mane o hani chini odikana firung manung to hambai